marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumu palangit dohot tanoon, amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana, marlas di roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasai lawon, las do rohaku diakana madok tuhau, beta hita manopot bagas ni Jahoba, haleluya. Martangiang maita. Ale amanami na di Banua Gijang, para siroha nasumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, di lehon hodo ibana humopopami, mamorsan dosanami sahat tuhau pinar silangi, saipatugu marohanami, asa unang ganggu rohanami, maka haporsiai hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hamu ala ni dosa nami, alai asa pos situtu rohanami, di asini roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami, amen. Udul mahmu. Mari dehita. Patik ni debata di minggu sadarion ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasa naik, na di toru di tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna, ai ona humna dosogot, aka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui,
Dina onomari mahulahamu nasa si ulaonmu. Alai anggowari papituhoni ari paradianin Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Aidina onomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nani lehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, unako mabunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako holo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tu patik nasapului, odo. Audo Jahoba de Batam, ninna de batata, pargogon rasuatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoroha diau, alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong rap magidogogo mahita siat Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikbi. Amin. Mari Dita. Tatopotima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan de bata dabadia jala nabonar, para siroha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saimar pangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami, dangadong nahu pangason hami, dukon ni asini roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangason hami tujolom.
Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Ala ni pangala syota do ubahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur ina parari Kamis.
Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, ima natar surat di Johannes bintu opat, mamuka sian ayat opat, 1 ayat 14, margati soring mahita majahasa, siak kami ma ayat opat. Alai ikon bolusonna do luat Samaria. Gaberoma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikar. Mardonokon ladang na nilehon ni si Jakub tu si Joseph anakna. Alai adong madisi sumur ni si Jakob
Jadi dibahen naung loja Jesus sian pardalanan, hudul ma ibana dilabung di sumuri, tar di hosni ari mai. Dumiro masada guru Samaria manahui ai. Jadi didok Jesus ma mandok ibana, leho naumini. Ainu ngalau akasisianai tuhuta manuhor bohal. Jadi didok guru Samaria ima mandok ibana. Buasa mangido tapian ho halak Yahudi, sian au guru Samaria, aidang marparsauran halak Yahudi dohot halak Samaria. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana, aut dibotoho basa-basa ni debata, jala aut ditadaho na mangido aik inumon sianho, ra oloho mangido tu ibana, dungi lehonon nama tuho aik nama ngolu. Jadi didok buru-buru ima tu ibana. Tuan, tahu-tahu garis soadong diho. Tole bagas do sumuron. Tungsian dia matuho aik na mangulu. Tungumbalga maho asa oputa si Jakob na mangaleon sumuron dihami, ibana do manginum siani dohot yanakonna ro di pinahanna. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Say mangulahi mawas do nasa na minum aik sian aik. Alai na manginum aik silehonoki, nasotupa mawas bei rodi saleleng-lelengna, ai anggo aik silehonoki, gabe mual doi di bagasan ibana, nama baor sahat ro di hanguluan si saleleng-lelengna, ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala naupeopsa, amen. Kor ina Galilea.
tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon, disadok portibion rap mahitama dok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman ni tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sia todi parbadia, adorang soabubuan. Ido tuhata, na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus. Nama tetar pajal doibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru, namulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, laudu tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai nama dok, mulak mangulu sogot daging dalak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Kur gabungan sada.
Shalom. Huriani Tuhata, tabegema titing namasa di minggu tasadarion, minggu letare 30 Maret 2025, do topik Jehovah mangaleon ai hanguluan. Titing na lengkapna di minggu tasadarion boydo taida marhite unduskan QR na adong di lembaran parjolo di wartata molo adong akka hempota. Titing na parjolo na maragam na parjolo ucapan salam parhalado haga BP Immanuel Reso Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria nama doa ti perminggos darion jalak katamoy nami na sadarion dopi parjolo marminggu di gerejaon upasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite perminggota sadarion. Dapat duahon selama ulang tahun hatu tubuh doho persaripeon. Hami paralado gereja GBP Immanuel Rosso Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun persaripeon turuas nomor ulang tahun di tanggal 24 tanggal 30 Maret 2025. Saya dilehon debatama gajang niumur hahi pason dohot akalas neroha. Hatan debata tu nomor ulang tahun dienek sia Jesaya 40 sada ayat 10 unang homa biar ai au do donganmu unang biahaton ho ai au do debatam au magogohon ho huhut mangurupi ho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Aka gor-gor nomor ulang tahun hatu tubuh dohot persaripeon boy mataida dimpokus ni garejata. Napatuluhon peleon 2A dohot 2B naparjolo di minggu sedarion papungu peleon 2A dohot 2B do hita tuha perluan ni huria do sentralisasi. Tu minggu naneng rot onom April 2025 papungu peliat paduahon 2A 2B do hita tuha perluan diakoni sosial ni huriata dohot sentralisasi. Napaupaton calon sintua HKBP Immanuel Resort Immanuel memuka di mingguta tanggal 22 Maret 25 nungagabe calon sintua ni huriata ima amang bintang gultom sian wek Bethesda. Tatangnya koma asa margogo amangi calo sintua begultom songoni inang boru panjaitan manopang jala mangurupi asa sikop pangaradion laho makubasi di huriata. Napalimahon pendaftaran kelas marguru reguler tahun 2025 dibuka huriata do pendaftaran murid parguru malua saat tanggal 31 Maret 2025. Memuka marsiajar manang ibadah pembukaan ima di hari Minggu tanggal 6 April 2025 masuk pukul 10.05 WIB maringanan di gerejata. Akayanakot ni huriata nanang mendaftar dipangidoma surat hatorangan sian sintowe nabe huhut melampirkan fotokopi surat tardidi. Naponopon Dewan Koinonia retreat remaja Naposobulung di tanggal sada sampai tanggal 3 April 2025 di Patupa Yanakota Remaja Naposobulung retreat tu panti asuhan Elim dot wisata tu Samosir. Nah niuluhun ni inang Bibel Pro te boru tambunan Dewan Koinonia ama situa Estorus Paniroy ama situa P Manurung pendamping remaja inang beti boru dolok saribu. Tatangnya koma asa dengga mardalan ulauni sehat-sehat naborhat song-songoni saat tunamula tu huriata. Nabapituhon Dewan Marturia boima tajahabe distensilan warta jemaata. Napaluhon Dewan Koinonia pertanyaan paborhaton ujian kenaikan kelas
ujian akhir, do ujian masuk perguruan tinggi. Di hari Minggu tanggal 6 April 2025 di Patupado pertanyaan paborhaton tu yak anak kota na ujian kenaikan kelas, ujian akhir, do ujian masuk perguruan tinggi. Maringanan di gereja ta masuk pukul 15 WIB. Domutusi pinangido ma tuakan atoras asa mabuan anak kota madohoti pertanyaan ini. Napasiyahon dana spontanitas mengurupi kas huria manang operasional pelayanan huria. Di Patupa Huria tado pengumpulan dana spontanitas mengurupi kas huria manang operasional pelayanan huria. Alani di bagasa mingguan rodo tu bagasta panggulani huria dan uluhon ni ama pendeta resort do BML Pro nang situ awek dapoton ruas nang paralado naradei manupahi huriata. Posdo rohanami radei do hita pasaton manupahion narikot di huriata. Saya dukat di bata marohata salukna jalan bertaba-taba aka pasu-pasun di bata di bagasa ngoluta. Napa sapuluhon pertanyaan wet masuk ma di minggon ala libur Idul Fitri. 10 sada torop ni ruas nama dohoti pertanyaan wek di tanggal 20-27 bui mata cahabe. Nomor 12, 10 tul, 10 opat, 15 bui mata cahabe di stensilan ni warta jemaat. Nomor 16 petugas kor tu minggu naneng roh di minggu tanggal 30 Maret 2025 di minggu pagi gabungan sada do ina Betania, di minggu siang ina Kamis wek Nasaret do ama Emmanuel. Nomor 10 pitu nama make gedung sekolah minggu do gereja tajahabema di stensilan ni warta jemaat. Napa dua hon warta keuangan sentralisasi do non sentralisasi keuangan diakoni sosial ni huriata do keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi do non sentralisasi do uang sosial huria nang keuangan pembangunan boima taida di kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Alani haiman dok moleate tu hita saluhna ruas ni huriata dia kanang pasahaton pilihan tahun perpuluhan hamlateon diakoni sosial tu pembangunan ni huriata di batama nama masu sudi ruas ni huriata. Songoni mati ting di minggu ta sadarion moleate ma di tuata moleate ma di hita saluhna horas. Maredeta.
sada rohatta martang yang mahita. Rodo hami Tuhan, marhite minggu nami sadarion, tinogihon ni asini roham, terbaik kami marpungu, marahagugon, marsobba di jolomi, madok mauleate di sudi pasu-pasum, na mangudut ngulu nami. Jalan naing tangi honon nami mahatami, anggiat suan di ate-ate pikiran nami. Bohal nami marparangin adenggan di jolom, nang di tongani parnguluan nami. Asatung tarpasu-pasu hami, sikop di hanguluan na pinaradimi. Sahatu homa ngulu nami Tuhan, tugu-tugu mahami tuh hanguluan hasonangan di ngulu nami. Jumulo sesa dosa nami, parbadiai hami Tuhan, asatung tahu hami dijolomi, majalo ngulu-ngulu nasiako. Jaloma hami, jakom mahai marhiti asini roham, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatani tu hatta di minggutta sadarion, ima sian opak Musa 20 sada, ayat 10, 1-20. Hujaha dihita, jala tapai hutihut, manang tapar rohahum hatani tu hatta, nagabe hanguluat dihita. Opak Musa 20 sada, ayat 10, 1-20, songonomma didok. Ede puji-pujian ni Israel. Dungi borhat mahalak Israel, siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat Muse nasida, sian Obed, jala marsaro di bonani dolok Abarim, di halongonan, todong ni Moab, tukan habis sarat. Borhat Muse nasida siani, jala marsaro, martopihon sungai saret. Borhat Muse nasida siani, jala marsaro di baribai, sungai Arnon namardalan di halongonan, na marharoroan sian partalpahan ni halak Amor, ai Arnonido parbolatan ni Moab, di holak-kolak ni Moab, dohot Amori. Alanido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan di Jahuba, mardonokon waheb disupa dohot mardonokon akka sungai ni Arnon. Toloi Muse hapuasan ni akka sungai akka nama baor tukan inganan ar. Jala mangariori di partalpahan ni Moab. Borhat Muse nasida siani tuber manang tu sumur. Ima sumuri nanidok ni Jahuba tu Musa. Papungu mabangsoi asa au mangalehon aek si inumon tu nasida. Ujuima diedehon hala Israel, hata ni edeon, bisat maho ale sumur, maredde tari para mahamu. Ima sumur nahinali ni akka iduk, nasaut nidukir ni halak nasangap, sian bangsoi marhite, sian tukot harajaon. Marhite sian akka tukok nasida itahe. Dungi borhat Musema nasida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel. Jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot turura na dilarang ni Moab, na patodoko dohot pusuni Pisga, panatapan tukan halongonan ido sahana.
Mungkin maul mangingok guar-guar ya teh. Yang jelas perdalanan di bangsa Israel najonok tutano kanan. Jala di perdalanan di bangsa Israel di halongonan manang di padang gurun. Maul jupang aek. Wasan nasida ditinggang matanyari. Jala guardape di padang gurun panas. Makorhon hatop mauas. Songon edeni parbetania. Songon ursa di padang gurun manang domba di Pemasmur 20 di patongo tujapalan nalomak ke air yang tenang ninna. Artinya sangat sulit air ditemukan di kehidupan Israel, juga di kehidupan domba-domba atau hewan di tanah tersebut. Haus ima keadaan nah. Alai adong mata mual na jupang nasida jalan na pinatudu ni dewata. Jala ditiki mauas nasida marungu-tungu nasida. Ala ditiki di Mesir dang maol jupang aek. Alai di pardalanan di togi hodewata nasida maol jupang aek manang mata mual alani mauas situtu nasida. Bohama asa jupang nasida mual manang mata mual Jehovah madok tu si Musa pakulingi ma batu asa haruar aek siani. Alai aladak tertaun ni si Musa ungu-tungu ni bangsoi ujungnya di lota ibana ma batui doh tukokna artina dang di oloi ibana de batasa ngobasi gabedak sahab ibana tu Mesir. Alai tong do haruar aiki marbuhal-buhal. Jala carita ni turpuhon ima adong sumur mata mual nani buat ni bangsawan atau pemimpin bangsawan. Jala orang-orang bangsawan yang bisa minum sian sumuri. Alai di patongon dewatado nasida tusi ditiki di perdalanan nanaing jonok nama nasida tu tano kanan. Alani jala sumuri didok marbuhal-buhal aek siani. Sosudat muse buatan bangsawan atau orang-orang hebat yang boleh minum dari sana. Sarupa dohot episteli ada sumur Yakub di sana. Hanya diberikan kepada anaknya Yakub yang bernama Yusuf sumur Yakub tersebut karena air itu sangat bersih dan tidak kering dan sangat bagus. Hanya terkhusus yang boleh minum dari sana. Jala pajupang di si Yesus doh parupua Samaria nama nahuyaik jala mauas di aik jala Yesus pesati mauas di dok disi. Intina ditogihon hata di debata hita taringot tu mata mual. Molo dihalak batak di dok mata mual. Bahasa Indonesia di dok mata pencaharian. Kita haus, itulah situasinya. Kita haus di mana ada pekerjaan. Ketika tidak ada kebenaran, maka seperti Matius 5 itu, orang yang haus kebenaran akan dipuaskan. Kalau tidak ada kebenaran, kalau tidak ada kebaikan di dalam diri seseorang, haus dia menjadi baik. Atau terjadi perselisihan di antara kumpulan, atau mungkin hagaoron, di tongan ya kapar saoran,
haus akan kedamaian, yang mendamaikan, haus kebersamaan, kebersatuan. Yang jelas inti dari kehidupan kita ini, kita haus di mana ada mata mual, di mana ada mata pekerjaan, di mana ada uang, apalagi menyangkut jenis-jenis uang. Haus uang yang merah dan haus jabatan, haus kekayaan. Itulah yang terjadi di dalam hati pikiran kita. Karena rasa haus akan mata mual atau akan harta, akan jabatan, kadang kita tidak lagi melaksanakan kebenaran, tidak lagi melaksanakan kebaikan, atau kita tidak hidup baik, kacau, runyam, dan hancur-hancuran. Banyak yang kita inginkan, kita butuhkan, dan kita haus akan kehidupan, kebutuhan yang kita perlukan dalam hidup. Air, oma kebutuhan utama. Molo tabereng di panopaun di debata, di toppa debatado lengkap air. Laut yang asin, yang jernih, danau, mata mual, kalau di gunung, mengalir dari gunung, atau kita mencari air kalau ada rumah kita, di mana menggali sumur, air yang berbuhal-buhal, atau yang banyak, pasti kita cari. Dan air yang bersih, dan bisa kita minum. Kalau kita lihat penciptaan Tuhan, mungkin dari awal, air tetap diciptakan sama banyaknya. Tetapi sampai saat ini tidak bertambah-tambah air. Tetaplah seperti yang Tuhan ciptakan dari semula. Demikian juga darat. Apa yang Tuhan ciptakan dari semula tidak bertambah-tambah. Dan air itu tetap dua jenis. Ada air yang bersih dan ada air yang asin. Ada air yang kotor, ada air yang bisa kita minum. Dan beragam mata pencaharian itu seperti itu juga. Kalau memang hinorus nihodok atau hasil jeripaya, itulah hasil mata mual yang nikmat. Tetapi kalau itu dari jalan yang tidak halal, kita curi, penipuan, dan kita mengalitohi mata pencaharian orang lain demi kebutuhan, kepentingan kita sendiri, mungkin kita tidak puas. Dan sekalipun mata sumur yang dibuat Yakub, kata Yesus, tetap haus walaupun diminum dari air tersebut. Artinya, sekalipun mata mual itu banyak di kalangan orang yang tinggi atau memiliki harta yang banyak, sekalipun dimiliki dan diberikan itu kepada kita, tetap kita berkekurangan dan tetap haus akan mata pencaharian. Tidak pernah cukup seperti itu. Baik sumur yang ada di dalam yang dikejar oleh bangsa Israel di dalam Nats ini, walaupun itu milik bangsawan atau yang dibuat oleh pemimpin yang terhebat yang mereka cari atau Israel cari, tetap sekalipun didapatkan itu tetap haus. Bahkan di padang gurun Tuhan sudah menunjukkan mata mual Tuhan. Karena itu terbatas diberikan kepada mereka, tidak terbuang-buang. Air itu ya mereka butuh minum, Tuhan beri petunjuk. Di sini air minum. Bicara coba, katanya kepada Musa. Habis itu setelah mereka puas dengan air minum, sudah selesai. Tidak berlebih-lebih. Dan demikianlah kehidupan kita ini. Rasa haus, sekalipun banyak yang kita ingini atau kita butuhkan dan sudah diberikan kepada kita melalui petunjuk Allah, melalui hasil jeripaya kita, dan kita seakan mendapatkan yang kita inginkan itu sudah banyak.
tetap nih berkekurangan. Tetap kita rasa haus itu tetap ada. Dan sekalipun Allah memberikannya cukup untuk kita, dan sebenarnya sudah ditetapkan cukup untuk kita, kehidupan kita itu yang kita jalani, apa yang ada sedikit atau banyak, tetapnya kita merasa haus. Apapun kehidupan kita. Tetapi Yesus menjawab melalui nats ini, apa katanya? Akulah air hidup. Dan kalau engkau tahu, molo di botohodo di jolom Tuhani, nama ngalehon aik hangoluani, dang mauas beho. Naso sadar do bangsoi, marungutungut nasida, habede bata mangalehon, jala tarpatu pade bata. Aik hangoluani, lehonon na dinasida. Tapi mereka tetap bersungut-sungut. Jala songoni donang pribadi tak, sifat tak, jala pernguluot tak. Rasa haus itu tadi ada dalam diri kita. Sudah kita nikmati udara yang segar, belum bersyukur. Kalau dikasih misalnya THR beras, belum bersyukur. Hanya ini dah yang dapat, yang ku dapat katanya. Padahal beras 5 kilo aja sudah bisa menyambung hidup. Ya kan? Tidak dihargai. Mubazir kalau makan dan terbuang-buang, padahal makanan enak, tidak dihargai. Dan yaitu bolo didok mangalitohi mata mualna omana idokna lebih besar pasak daripada tiang ninna, lebih besar pengeluaran daripada pemasukan ninna. Jadi dang bui ibana merasa cukup. Nah, ni sarinai manang na adong di ibana. Hape songon na korsia kita, songon dan hidok ni si Paulus. Sedikit tidak kurang dan banyak tidak lebih. Ya jangan sampai kita ya talitohi memual pasariata. Artinya apa yang ada pada kita jangan kita kacaukan. Kita mengeluarkan lebih besar dan berlebih-lebihan setelah ada pada kita. Tidak menghargai makanan satu piring atau sajoput, atau orang sekarang orang yang diet kan hanya segenggam nasi udah cukup, udah bisa gitu. Padahal kalau makan apalagi di pesta ya, termasuk saya sendiri seperti itu. Kalau sudah saya lihat banyak makanan pullah di piring ini, ketika kita memakannya hanya bisa satu apa. Untung ada plastik ya, masuklah ke plastik. Pulang kita ke rumah makan lagi ya kan. Untung diizinkan marpalas. Tapi ada kalanya dibuang-buang, tidak menghargai makanan tersebut. Nah, sudah cukup, sudah banyak, tetapi tetap yaitu tadi tidak pernah cukup. Seperti itu. Songonido nang perdalanan ningoluta istilahna tiki di Lampung au molo penilaian ni halak Lampung itu halak Batak. Pertama nasida molo mangaratto merdala-dala do majajahon tiga-tigana jalan kaki. Sayur-sayur indah kan. Sesudah 1 bulan mereka sudah bisa naik sepeda. Karena kegigihan mereka bisa membeli sepeda untuk menjajakan jualannya ini. Baru ke 2 bulan dia bermimpi, mau dia dapatlah sepeda motor. Katanya dapat karena kegigihannya kan, dapat dia sepeda motor. Baru kemudian setelah 1 tahun, maunya adalah rumah. Katanya kan dapatlah rumah. Karena kegigihan mereka, itu penilaian mereka yang di sana bagi orang Batak yang merantau. Baru setelah dapat rumah, maunya mobil lah. Katanya kan dapat memang. Nah semua itu merasa sudah terpenuhi. Tetapi sekalipun sudah terpenuhi, tetap rasa haus itu ada. Setelah ada sepeda motor, maunya jadi 2. Setelah ada mobil, maunya jadi 2. Setelah ada rumah, maunya jadi 2. Tidak pernah. Begitulah kehidupan manusia ya, selalu haus.
Maunya ada seperti ini, tukang sapu pun, itu pun pekerjaanku jadilah. Katanya kan, setelah tukang sapu dia merasa, hanya tukang sapu ya. Hanya tukang ngapel-ngapel, bersih-bersihnya katanya. Dia tidak mensyukuri. Tapi ya seperti itu. Mungkin kalau ke pengalaman saya, kuliah pun saya harus tukang cuci, tukang gosok. Karena saya membutuhkan, saya mau kuliah. Saya mau sekolah, mau jaga anak orang lain, seperti itu. Tapi semua itu sekarang saya akan tidak pernah saya lalui. Karena saya merasa sudah Tuhan, sampai saat ini saya bisa makan bersama, disediakan kalau pertanyaan makan, kalau marpungu makan, kalau duduk-duduk makan. Jadi saat ini udah berbeda sekali dengan tahun-tahun lalu. Jadi kalau kerak-kerak nasi ada di periuk, bangun pagi kita karena harus makan garong dulu sarapan, itu berebut dengan 6 bersaudara. Tapi untuk siap pudanlah katanya saya, seperti itu, kekhususan seperti itu. Saudara, dalam Yesus Kristus, inilah yang tidak pernah cukup. Dibandingkan masa kita, mungkin masa kecil, masa kita berjuang, dan masa sekarang, ada juga di masa tuannya, tetap dia tidak cukup. Karena apa tadi? Ya, perjalanan kita talitohi. Manang dang boy kita merasa cukup dengan apa yang ada pada kita. Jadi intinya memang itulah rasa haus. Sekalipun Tuhan sudah beri cukup, sekalipun mungkin sudah ya mata pencaharian yang terbaik, sekalipun mata pencaharian yang mungkin bagi kita kurang baik, tidak pernah bisa kita mencukupkan apa yang ada pada kita. Seperti itu. Tetapi firman Tuhan menyatakan kepada kita, sedikit cukupkanlah. Syukuri. Hamalete homba. Sari honon ni Tuhan ido mual ni pasu-pasui. Tuhan ido mangaleho diho. Hargai. Dan syukuri. Dan ya kerjakan. Apa yang bisa kita kerjakan menjadi mata mual pada kita. Jangan bersungut-sungut. Mata mual yang bisa kita kerjakan. Mungkin kita bilang capek, susah, dan lain-lainnya itu tidak dihargai. Baru ya dengan tidak bisa menghemat dan segala macam. Dan adalah juga bagi orang Batak, kalau dibilang disegai mata mual nah ninna, atau istilahnya dilitohi mata mualnya, itu kadang orang lain merusak mata pencaharian, termasuk dia menggeser kedudukan orang, yang merusak mata pencaharian kedudukan orang, sama seperti itu. Jala ngaadongi pepatai. Kadang ya seperti itu juga kalau pembagian tanah, contohnya digeser menjadi ini tanahku katanya, mangalitohi tano manang ngolu-ngolu nidongan, itu gaya. Atau tidak menginginkan orang lain berkembang dan maju, tidak menginginkan orang lain dilemahkan atau dipatahkan semangatnya untuk bekerja keras dan lain-lainnya. Ima termasuk mangalitohi, ngulu nidongan, mata pencaharian nidongan dan lainnya. Jadi datang kadang dari diri kita, datang dari orang, merusak mata pencaharian orang dan mata pencaharian kita karena kita malas dan tidak mensyukuri, dan kita tidak bekerja dan tidak pintar dan tidak berhikmat, dan kita tidak belajar dari masa lalu dan hidup kita. Dan nats ini adalah nyanyian, puji-pujian bagi Tuhan. Namanya buku bilangan. Mamilang-milangi akadenggan ni basa ni dewata, na patuduhon na dipatudun dewata na sida tumual hanguluan. Artinya dipatudu dewatado mual hanguluan atau mata mual kepada kita. Apapun itu adalah membuat memenuhkan kebutuhan kita, membuat kita puas dan kenyang. Apapun itu, sedikit mata mual yang kita rasa, banyak yang kita rasa, itu pasti menyelesaikan kebutuhan kita. Itu pasti memenuhkan kebutuhan kita. Tidak akan kekurangan, sebagaimana Tuhan menciptakan air tetaplah air segitu. Dan juga kehidupan tetaplah segitu. Kita tidak pernah kekurangan.
Walaupun kita merasa haus, tetapi Tuhan memberikan kebutuhan kita. Dan itu yang perlu kita renungkan dan mensyukuri. Dan itulah sukacita kita. Sesuai nama minggu kita hari ini, Letare, bersukacitalah. Berlasni rohamahamu. Sekali lagi kukatakan, kata Paulus, bersukacitalah. Marbuhal-buhal ma pasu-pasu ni dewata dihita, karena itu bersukacitalah. Jangan merasa sedikit. Tuhan tetap memberikan kebutuhan kita cukup dan tidak berlebih-lebih dan tidak kekurangan kita. Karena itu bersukacitalah. Jangan ada yang mengambil sukacitamu. Gara-gara pikiran sedikit hilang sukacitamu. Gara-gara kekurangan sedikit hilang sukacitamu. Gara-gara sikap orang yang tidak baik hilang sukacitamu. Tapi lihatlah betapa besar anugerah Tuhan dalam hidup kita, dalam diri kita. Maka kita sukacita, bahagia. Tetap Tuhan buat cukup. Kita tidak kekurangan. Pasti memang kalau tidak ada uang, pasti sudah gelisah. Apa yang mau kita masak? Apa yang mau kukasih biaya anak? Apa ini dan itu? Pasti gelisah. Berdoalah supaya kita tenang. Jalan dan air tetap berjalan. Dan juga kehidupan tetap berjalan. Dan juga kebutuhan kita tetap berjalan. Dan kalau ada kebutuhan, pasti ada yang Tuhan berikan, yang kita butuhkan. Karena itu, kalau kita mendapatkan yang tidak berakhir hanya di dalam Yesus, akulah air kehidupan. Disitulah letak sukacita kita dan berletari. Artinya besar air yang Tuhan berikan kepada kita. Buatan Allah lebih besar daripada buatan sumur Jakub. Daripada buatan sumur bangsawan yang di dalam Nats ini. Tapi buatan sumur mata mual yang Tuhan berikan kepada kita. Itu besar dan memberikan kecukupan kepada kita. Jangan anggap itu layas. Jangan anggap itu kecil. Jangan anggap itu berkekurangan pada kita. Ingatlah, Tuhan memberikan sudah cukup untuk kita. Dan jangan bersungut-sungut dan tetap menjaga berkat Tuhan yang ada, menghargai. Unang litohi, unang segai. Mata pencaharian dohok ngelum, naringgani nani lehot debata. Jagalah itu, hargailah itu. Bekerjalah dan mata pencaharianmu itu tetap bersih, jangan dirusak sehingga kita bersukacita. Jadi ya itulah firman Tuhan pada hari ini. Yesus mengatakan, akulah air hidup, dan Allah menyediakan besar mata pencaharian kepada kita, dan tugas kita adalah jangan kita merusak mata mual kita yang Tuhan sediakan kepada kita. Dan apa yang ada pada kita, mari kita syukuri dan mari kita mencukupi. Dan jangan kita menghambur-hamburkannya. Dan jangan kita merasa tetap tidak cukup. Atau jangan kita galau kacau akan kehidupan kita. Tuhan sudah sediakan yang terbaik kepada kita. Amin. Martang yang bahita. Mau lihat Tuhan, marhite basami dipakulingi hatami hami. Marhite nama nungguli hami, hulului hami mata muel nadenggan, nagawi ngulu-ngulu nami, kebutuhan nami siganupari, mau asami Tuhan. Dia akan narikot kebutuhan nami siganupari, si pataloja, jala susah pikiran nami, jala litok nang manang kacau do, mata muel nami, gabe marsak jala madele hami. Alain waing Tuhan di patuduh kodo Tuhami. Mata mual nadenggani. Jala aik hanguluan nahoti. Jala nasa leling di leling na. Jupang hami di patu pahodo Tuhan. Di hami. Marhite hodo mual nahot rodi saleling ni leling na. Nama bain hami sikop kebutuhan manang narikot na hinawason ni todi nanggolu nami siganupari. Nama uas dohami Tuhan di partodion. Jalan nama uas dohami nang di mata mual ni parngoluon. Alai sude nai
sian hodo haroroan ni asabui hami makilalahon cukup naung dilehoko di hami jalamat dok mauliate hami nunga balga jala bagas mual hanguluat dilehoko di hami jalan ahot rodi saliling dilelingna Tuhan asima roham pargugui mahami makamalatehon mangatusi jala makanguluhon akka pasu-pasumi na adong jala naung hujalo hami alani patuk mahami Tuhan makamalatehon mangatusi otik mananggodang uboto hami dak kuranga kami ai hodo mual jala marbuhal-buhal bahenombo di hami pasu-pasumi marhite nabui hu hamalatehok kami Tuhan dalanan nami ma perdalanan ninggolu nami na gudang rintangan gudang parukilon jala gudang akan aku pikiri hami dohok rancangan ninggolu nami alai gogo nasiako todimi jala huaso nasian hoi ma Tuhan manggonggomi hami ganuk marsada-sada asa marpos niroha marlas niroha hami jala jupang nami ma mata mual nahoti tio jala denggan napi natongonmu Tuhami ganup marsada-sada Tuhan asima roham sai parrohai mahami di saluhut nai asa woto hami madok mauliate maka maletehon akan adenggan naung hujalo hami pasu-pasu huriam HKBP Immanuel jala hatami torus marsaringar asabui ruas ni huriami pribadi ditongani keluarga di masyarakat di karejona nang rap doh yanakon na nilehomi marletari songon goarni minggu nami sadarion marlas ni roha ima di hatahon hatami tuhami asaunak seholan nama rukil hami alai marlas ni roha jalabui hami mabailas ni roha tunggulu nami nang tu nahumalia kami las ni rohai jupang nami siakodo ale Tuhan alani pasonggo mai Tuhan Tuhami asima roham godang pasu-pasum dalam nami mai marolopolo mamuji-muji dengan nibasam dihami hubua kami tu ado pammu Tuhan ruasmu na marulang tahun nang ulang tahun keluarga asiroham pasu-pasu manasida ditabani umur na nilehommu songon hatami mata mual na denggan tongon di nasida di hari-hari na nilehommu halas sonon nasida mai mamuji-muji ho marhagugon marhai pason mangalului ngolu-ngoluna songoni nang ruas ni huriam molotung adong na marsak alani parnguluon hatami mangalusi sadarion nungarade di baiko akan adenggan di nasida nasohurangan manangaha alani patogu manasida mangulau-laun nasida jalabui nasida marlas ni roha di parnguluanda jalamolo adong sian ruas ni huriam na marukil alani parsahiton jala dang huboto hami dang boy nasida marlas ni roha rap dohotami majalo hata hanguluan nasiakko marhite ibadah nami asiroham sai solukom malas ni roha tu nasida marhite parnguluon doh marhite nati nopok munasida marhite matamual akan adenggan di nasida Tuhan saya apuli marohanami moladog siya tonga-tonga nami na marukil alan yaka parnguluon nang aka mata pancaharian ningulu nami homa Tuhan na mangalehoni dihami songonima nang ruas ni huriam molo na mangalului aka parkarijuan jala nang dari bagasa parsahiton saile homadi nasida hamamalum dohot parkarijuan nabui gabi matamual tulas ni roha pasangapoko jala ngolu nasida si ganupari tatap masude keluarga ni ganup akan nahina holongamon ama ina yanakon na berjuang dope nasida Tuhan mangalului matamual mananggoluna tuari nanengro saluhut di pardalanan nasida hodo Tuhan ngolu nasida jala hodo mual ninadenggan dohot pasu-pasu nomar lobian nabui pasikopon ngolu ni sude hami akana hina holongami Tuhan asima roham nang direncana ni yanakon ni huriam
Ima remaja na poso, nanaing riti nasida, naniuluhon ni na posom, biol pro HKBP Immanuel biol pro, te boru tambunat dohot koinonia amang sitorus, dohot amang sintua manurung, dohot paniroi ni remaja inang boru dolok saribu. Tuhan, saya siroham di anak kami, nang namanguluham mendampingi nasida, saya dongani mahami, unang lomos akan atoras nasida, jala dau akka bahaya manang parmaran, sian parsauran nasida, siap perdalanan nasida, jala merdalam masude akka kegiatan-kegiatan nasida, nama korhon manadaho Tuhan, mual ni akan adenggan di nasida. Asiroham ramoti natoras nasida, asabui nasida, mangulahon mabahin na dumenggan, tuak kaya nakon na nilehomi. Tatap masudi akan aposom, makubasi huriam, nang sudi akan natoras, makubasi tanggung jawab di tongan di keluarga, di ulauna, nang di masyarakat, nang di sudi parnguluon. Tatap hami Tuhan, asa mek manang balga, nabui hu ulahami, ima kebutuhan nami, nagabe akan adenggan di ngulu nami. Sesa sudi dosa nami Tuhan, asima roham, batau hami, majalo asiasim, marhite denggan di basam, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papung pelean maredeh kita. Pitoratus 12.
tatang yakom ma peleata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasahatami masian na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hai madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi Banua Gijang, sai pinorbadia ma goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon, songon nadi Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanami, di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Tajalo pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Disodakon Tuhan Dewatama buhina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan Dewatama buhina tuhita. Jala di pasorhon madamena tu toditabe.